青い大理石の傷跡。 The scar of blue marble. 広大な宇宙の漆黒に浮かぶひときわ鮮やかな青い大理石。 A particularly vivid blue marble floating in the pitch black of the vast universe. それは生命が息づき、文明が花開いた惑星、地球。 It is the planet Earth, where life breathes and civilization flourishes. サロスはこの青い宝石を愛おしむように見つめていた。 Saros gazed lovingly at this blue gem. 何十億年という時を超えてこの星に生命の鼓動が満ち。 Across billions of years, the heartbeat of life has filled this planet. 知性が芽生え、そして今瞬く間に進化を遂げた人類という種がその表面を覆い尽くしている。 Intelligence has emerged, and now, the species known as humanity has rapidly evolved to cover its surface. サロスははるか昔からこの星を見守ってきた監視者の一員だ。 Saros is one of the watchers who has been observing this planet since ancient times. 彼らの種族は宇宙のあらゆる場所に散らばる生命の萌芽を観察し、記録することを生業としている。 Their race makes a living by observing and recording the budding life scattered throughout the cosmos. 介入はしない。 Do not intervene. ただ見守る。 Just watch over. それが彼らの掟だった。 That was their rule. しかし、最近の地球の状況はサロスの心を深く揺さぶっていた。 However, the recent state of the Earth has deeply shaken Saros's heart. かつてこの青い星は生命の多様性と調和に満ちていた。 Once, this blue planet was filled with diversity and harmony of life. 豊かな森が大地を覆い、清らかな水が流れ、さまざまな生き物が共存していた。 Lush forests covered the land, pure waters flowed, and various creatures coexisted. 人類もまたその一部として自然と共生しながら緩やかに発展を遂げてきた。 Humanity, as part of this world, has gradually developed while coexisting with nature. しかし、ある時を境に彼らの進化は加速度を増し、その代償として星に深い傷跡を刻み始めた。 However, at a certain point, their evolution accelerated, and as a consequence, they began to leave deep scars on the planet. サロスは自身の意識を地球の軌道上に展開し、その表面の情報をより詳細に読み取った。 Saros expanded its consciousness into Earth's orbit, reading the surface information in greater detail. 都市の光は夜の闇に無数の傷跡のように輝き、その傷跡の奥底では人類の苦悩がうごめいているのが見えた。 The lights of the city shone like countless scars in the darkness of the night, and deep within those scars, the suffering of humanity could be seen writhing. 地球の人口は膨張を続けていた。 The population of the Earth continued to expand. 80億、90億、そして100億へと向かおうとしている。 Heading towards 8 billion, 9 billion, and then 10 billion. しかし、その数字の裏側で富は極端に偏り、一部の者が無限の豊かさを享受する一方で、大多数の人々が貧困の淵であえいでいた。 However, behind those numbers, wealth was extremely skewed, with a few enjoying infinite riches while the vast majority struggled on the brink of poverty. サロスの視点からは、地球の表面がまるで巨大なパッチワークのように見えた。 From Saros's perspective, the surface of the Earth looked like a giant patchwork. 光り輝く巨大都市のきらびやかな高層ビル群は、 The dazzling skyscrapers of the shining metropolis seemed like needles.
まるで空に突き刺さる針のようで、その足元には広大なスラムが黒い影のように広がっていた。Piercing the sky, while at their feet, vast slums spread out like dark shadows. 見よ、この歪みを。Behold this distortion. サロスは自身の意識を通じて遠く離れた同胞たちに地球の現状を送信した。Saros transmitted the current state of Earth to his distant brethren through his own consciousness. 彼らは常に静かに、しかし深く地球の状況を観察していた。They had always observed the situation on Earth quietly, yet deeply. 都市の光の大部分はごく一部の富裕層が住む区域から放たれている。Most of the city's lights are emitted from areas where only a small portion of the wealthy reside. 彼らは最新のテクノロジーに囲まれ、あらゆる欲求が瞬時に満たされる生活を送っていた。They lived surrounded by the latest technology, with every desire fulfilled in an instant. 豪華な住居、高級な食材、最新の医療、そして何よりも時間を金で買っていた。Luxurious homes, high-quality ingredients, cutting-edge medical care, and above all, they bought time with money. 彼らにとって貧困はテレビの向こう側の出来事であり、自分たちの生活とは無関係な遠い物語だった。For them, poverty was an event on the other side of the television, a distant story unrelated to their own lives. 地球の資源を大量に消費しながらも、それを意識することさえ稀だった。And while they consumed Earth's resources in large quantities, it was rare for them to even be aware of it. 一方、人口の 90% を占める中流以下の人々は日々の生活に追われ、精神的にも肉体的にも疲弊していた。On the other hand, the lower middle class, which made up 90% of the population, was overwhelmed by daily life and was exhausted both mentally and physically. 彼らは富裕層が享受する恩恵のかけらさえも手にすることはできず、むしろその陰でまるでアリのように懸命に働き続けていた。They could not even grasp a fragment of the benefits enjoyed by the wealthy, and instead, they continued to work diligently like ants in the shadows. サロスは彼らの生活を個々に覗き見た。Saros peeked into their lives individually. 東の大陸にある巨大なメガロポリス。A massive megalopolis located on the eastern continent. そこは富裕層のきらびやかなネオンと中流以下の人々のすすけた生活が混在する場所だった。It was a place where the dazzling neon lights of the wealthy coexisted with the soot-covered lives of the lower middle class. あるアパートの一室では、ミカという若い女性がため息をつきながら古びた端末を操作していた。In a room of an apartment, a young woman named Mika was operating an old terminal while sighing. 彼女は AI が自動生成するコンテンツの品質管理の仕事をしている。She works in quality control for content generated automatically by AI. 朝から晩までディスプレイの光を浴び続け、無限に生成される画像や動画をチェックし、ガイドラインに沿っているかを確認する。From morning till night, she continues to bathe in the light of the display, checking the endlessly generated images and videos to ensure they comply with the guidelines. AI の進化により、彼女の仕事はいつ置き換えられてもおかしくない、不安定なものだった。Due to the evolution of AI, her job was unstable and could be replaced at any time. 給料は低く、家賃や食費、そして両親の医療費を工面すると、手元に残るお金はほとんどなかった。With a low salary, after managing rent, food expenses, and her parents' medical bills,
there was hardly any money left over. ミカはこの都市の郊外に住む。Mika lives in the suburbs of this city. 毎朝満員電車に揺られ、片道2時間をかけて通勤する。Every morning, she commute for 2 hours one way, swaying in a crowded train. 疲労は蓄積し、週末はほとんど寝て過ごす。Fatigue accumulates, and she spent almost all her weekends sleeping. 彼女の唯一の楽しみは月に一度妹とビデオ通話をすることだった。Her only joy was having a video call with her sister once a month. 妹は地方の工場で働いている。Her sister works at a factory in the countryside. 彼女もまた低賃金で重労働を強いられていた。She too was forced to endure low wages and hard labor. ミカは幼い頃に見た青く澄んだ空を思い出していた。Mika was reminiscing about the clear blue sky she saw when she was young. 都会の空はいつも灰色に霞んでいた。The city sky was always shrouded in gray. 彼女の住むアパートの窓からは隣のアパートの壁しか見えない。From her apartment window, she could only see the wall of the neighboring apartment. ベランダには小さなプランターが置かれ、わずかな野菜が育てられている。On the balcony, a small planter was placed, growing a few vegetables. それが彼女にとっての唯一の自然だった。That was her only nature. サロスはミカの視線を通して彼女の絶望とそれでもなお生きようとするかすかな希望を感じ取った。Saros sensed her despair and the faint hope to continue living through Mika's gaze. 彼女はささやかながらも幸福を求めていた。She was seeking happiness, however modest it may be. いつか都会を離れて故郷の自然豊かな場所で暮らしたい。Someday, she wants to leave the city and live in a nature-rich place in her hometown. それが彼女の夢だった。That was her dream. しかし、その夢はあまりにも遠く、現実離れしているように思えた。However, that dream seemed too far away and disconnected from reality. 北の大陸。The northern continent. かつては豊かな穀倉地帯だった場所は、今や広大な砂漠と化していた。What was once a rich grain-producing area has now turned into a vast desert. 気候変動の影響は地球全体に甚大な被害をもたらしていたが、特にこの地域は深刻だった。The effects of climate change were causing tremendous damage across the entire planet, but this region was particularly severe. 水は貴重品となり、食料は配給制。Water has become a precious commodity, and food is distributed by rationing. 人々はわずかな水と食料を求めてさまよい歩いていた。People wandered in search of scarce water and food. 砂ぼこりが舞う中で、老いた農夫、アディは乾ききった大地を見つめていた。Amidst the swirling dust, the aged farmer, Adi, gazed at the parched earth. 彼の先祖代々受け継がれてきた土地は、もう何年も作物が実らない。The land that has been passed down through his ancestors has not yielded crops for many years. 政府からの援助はほとんどなく、彼らは自力で生き延びるしかなかった。There was hardly any assistance from the government, and they had no choice but to survive on their own. アディの妻は病に倒れ、十分な治療を受けられずに亡くなった。Adi's wife fell ill and passed away without receiving adequate treatment. 息子は食料を求めて都市に出稼ぎに行ったきり、音信不通だ。
His son went to the city to work in search of food and has since lost contact. アディはただ一人砂漠の真ん中で朽ち果てた家屋の前に座り込んでいた。Adi sat alone in the middle of the desert, in front of a decaying house. 彼の顔には深いシワが刻まれ、その目は希望を失っていた。His face was etched with deep wrinkles, and his eyes had lost all hope. サロスはアディの姿に地球が抱える深刻な問題の象徴を見た。Saros saw in Addis form a symbol of the serious problems facing the earth. 環境破壊、貧困、そしてそれらが生み出す人間の苦悩。Environmental destruction, poverty, and the human suffering they create. それはまるで連鎖反応のように次々と人々を苦しめていた。It was like a chain reaction, continuously tormenting people one after another. 南半球にある巨大な鉱山都市。A massive mining city located in the southern hemisphere. ここでは世界中の富裕層が求める希少な鉱物が採掘されていた。Here, rare minerals sought after by the wealthy from around the world were being mined. 採掘現場で働く人々は過酷な労働条件と低賃金に苦しめられていた。The people working at the mining site were suffering from harsh working conditions and low wages. 少年、ラフマはまだ12歳だったが、毎日暗い鉱山の中に潜り、岩を掘り続けていた。The boy, Rama, was only 12 years old, but he went into the dark mine every day and continued to dig for rocks. 彼の家族は貧困から逃れるために故郷を捨ててこの鉱山都市にやってきた。His family had left their hometown to escape poverty and came to this mining city. しかし、ここでの生活もまた厳しいものだった。However, life here was also harsh. ラフマの父親は粉塵病にかかり、もう長くは働けない。Rama's father has contracted pneumoconiosis and can no longer work for long. 母親はわずかな日銭を稼ぐために夜遅くまで町の食堂で働いている。Her mother works late into the night at a diner to earn a little money. ラフマは家族のために自分の寿命を削るように働いていた。Rama was working as if he were shortening his own life for the sake of his family. 彼の体は小さく、たびたび怪我をする。His body is small, and he often gets injured. しかし、休むことは許されない。However, taking a break is not allowed. 休めばその日の賃金が支払われず、家族が飢えることになるからだ。If he rests, he won't be paid for that day, and his family will starve. ラフマの顔はいつもすすで汚れていた。Rifuma's face was always dirty with soot. 彼の目には少年らしい輝きはなかった。There was no youthful sparkle in his eyes. ただ、生きることへの執着だけが彼の心を突き動かしていた。Only his obsession with living drove his heart. サロスはラフマの小さな背中に人類の持つ残酷さと、それでもなお生きようとする生命の強さを感じた。Saros felt the cruelty of humanity and the strength of life that still strives to survive in the small back of Rama. 富裕層が消費する豪華なデバイスや最新の医療機器の裏には、ラフマのような子供たちの血と汗が流れている。Behind the luxurious devices and the latest medical equipment consumed by the wealthy, the blood and sweat of children like Rama flow. その現実にサロスは深い悲しみを感じた。In that reality, Saros felt a deep sadness. 世界中の至るところで人々は現実の苦境から逃れるためにサイバー空間へと逃避していた。
All over the world, people were escaping into cyberspace to flee from the harsh realities of life. 特に中流以下の若者たちの間では仮想現実の世界で生活するデジタル難民が増加していた。In particular, among young people from lower middle-class backgrounds, the number of digital refugees living in virtual reality was increasing. ある国の都市ではアキラという若者が廃墟となったショッピングモールの一角で VR ヘッドセットを装着していた。In a city of a certain country, a young man named Akira was wearing a VR headset in a corner of a deserted shopping mall. 彼は現実の世界では何の取り柄もないただのニートだった。In the real world, he was just a NEET with no redeeming qualities. しかし仮想空間の中では彼は英雄でありカリスマ的な存在だった。However, in the virtual space, he was a hero and a charismatic figure. 仮想空間では彼は自由だった。In the virtual space, he was free. 空を飛び、魔法を使い、現実では決して手に入らない名声と力を手に入れていた。He was flying through the sky, using magic, and gaining fame and power that could never be obtained in reality. 彼にとって現実の世界はただのつまらないゲームに過ぎなかった。For him, the real world was nothing more than a boring game. 彼は仮想通貨を稼ぎ、それを現実の食料やわずかな生活費に変えていた。He was earning cryptocurrency and exchanging it for real food and a little bit of living expenses. しかし、彼の体は痩せ細り、目はうつろだった。However, his body had become emaciated, and his eyes were vacant. 彼は現実の体よりも仮想空間のアバターを大切にしていた。He valued his avatar in the virtual space more than his real body. サロスはアキラの姿に人類が直面しているもう一つの深刻な問題を見た。Saros saw in Akira's figure another serious problem that humanity is facing. 現実からの逃避。Escaping from reality. それは一時的な慰めにはなるが、根本的な解決にはならない。While it may provide temporary comfort, it does not lead to a fundamental solution. むしろ問題をより深刻化させる可能性を秘めていた。On the contrary, it has the potential to exacerbate the problem. 仮想空間がどれほど魅力的であっても、それは現実の代替品にはならない。No matter how attractive the virtual space may be, it cannot replace reality. しかし、人々は現実の苦しさに耐えかねて、ますますその仮想の楽園に没頭していく。However, people, unable to endure the hardships of reality, are increasingly immersing themselves in that virtual paradise. 世界各地では貧困や格差に対する不満が噴出し、デモや暴動が頻発していた。Around the world, dissatisfaction with poverty and inequality has erupted, leading to frequent demonstrations and riots. しかし、それらの声は富裕層が支配するメディアによってほとんど報道されることはなかった。However, those voices were hardly reported by the media controlled by the wealthy. ある国では政府の腐敗と汚職が蔓延し、国民の生活はますます苦しくなっていた。In some countries, government corruption and bribery were rampant, making life increasingly difficult for the citizens. 人々は街頭に出て自由と平等を求めて声を上げた。People took to the streets, raising their voices for freedom and equality. しかし、彼らの声は機動隊の催涙弾と銃声によってかき消された。
However, their voices were drowned out by the riot police's tear gas and gunfire. サロスは上空からその様子を見ていた。Saros was watching the scene from above. 人々の怒りの炎は一瞬燃え上がるが、すぐに消え去ってしまう。The flames of people's anger flare up for a moment, but quickly fade away. 彼らは組織化されておらず、リーダーシップも不足していた。Karara wa soshikika saw they were disorganized and lacked leadership retorazu, leadership mo fusoku shiteita. そして何よりも、富裕層が支配する権力はあまりにも強大だった。And above all, the power controlled by the wealthy was far too strong. 一部の富裕層は自分たちの富と権力を守るために最先端の監視システムを導入し、人々を徹底的に管理していた。Some of the wealthy had implemented cutting-edge surveillance systems to protect their wealth and power, thoroughly managing the people. 彼らは AI による感情分析や行動予測の技術を駆使し、犯行の兆候を事前に察知し、目の内に摘み取っていた。They utilized AI technologies for emotional analysis and behavioral prediction to detect signs of rebellion in advance and nip them in the bud. 人々は自分たちの自由が少しずつ奪われていることに気づきながらも、なす術がなかった。People realized that their freedoms were being gradually taken away, yet they felt powerless to do anything about it. サロスはその光景に深い絶望を感じた。Saros felt a deep sense of despair at the sight. このままでは地球は一部の者だけが繁栄し、大多数の者が苦しむ歪んだディストピアへと向かってしまうだろう。If things continue like this, the Earth will head towards a distorted dystopia where only a few thrive while the majority suffer. サロスは自身の意識を地球の深部へとくぐらせた。Saros plunged his consciousness deep into the Earth. そこでは地球の生命エネルギーが少しずつ、しかし確実に弱まっているのが感じられた。There, it was felt that the life energy of the Earth was gradually, but surely, weakening. 自然は破壊され、生態系は崩壊し、地球は病に侵されつつあった。Nature was being destroyed, ecosystems were collapsing, and the Earth was suffering from illness. 人類はこの星の恩恵を享受しながら、同時にこの星を蝕んでいた。Humanity was enjoying the blessings of this planet while simultaneously undermining it. 彼らは目先の利益を追求し、未来を顧みない。They pursued immediate profits without considering the future. 富裕層は地球がもはや住めなくなると、火星や他の惑星への移住計画を進めていた。The wealthy were advancing plans to migrate to Mars and other planets when Earth became uninhabitable. しかし、それはごく一部の者だけが享受できる特権であり、大多数の人々は滅びゆく地球に取り残される運命にあった。However, this was a privilege that only a select few could enjoy, while the vast majority of people were destined to be left behind on a dying Earth. サロスは彼らの種族の掟を破るべきか葛藤していた。Saros was conflicted about whether to break the laws of their tribe. 介入はしない。Do not intervene. それが彼らの絶対的なルールだった。That was their absolute rule. しかし、このままでは地球は滅びてしまう。However, if things continue like this, the Earth will perish. 滅びの道へと進む生命をただ見守るだけでは、彼らの存在意義は何なのだろうか。If we merely watch over lives that are advancing towards destruction, what is the meaning of their existence?
この美しい青い大理石がこのまま朽ち果てるのを見るのは耐え難い。It is unbearable to see this beautiful blue marble decay like this. サロスは心の中でつぶやいた。Saros murmured to himself. 彼らの同胞もまた同じ思いを抱いているに違いない。Their comrades must surely share the same feelings. しかし、サロスは絶望の淵からかすかな希望の光を見出した。However, Saros found a faint light of hope from the depths of despair. それは地球の奥底でまだ燃え続けている小さくも力強い生命の輝きだった。It was the small yet powerful glow of life that continued to burn deep within the earth. 地球の各地で人々は自らの手で未来を切り開こうとささやかながらも努力を続けていた。Across the globe, people were making humble yet persistent efforts to carve out their future with their own hands. ある地域では若者たちが協力して廃墟となった土地を再生させ、共同で食料を生産していた。In a certain area, young people worked together to revitalize abandoned land and collectively produce food. 彼らはテクノロジーに頼らず、自然の力を借りて持続可能な生活を模索していた。They sought a sustainable lifestyle by relying on the power of nature rather than technology. 別の場所では知識人たちが集まり、情報共有のプラットフォームを構築し、In another place, intellectuals gathered to build a platform for sharing information. 富裕層が支配するメディアに対抗する独立したニュースを配信していた。And delivered independent news to counter the media dominated by the wealthy. 彼らは真実を伝え、人々の意識を変えようと地道な活動を続けていた。They continued their diligent efforts to convey the truth and change people's consciousness. さらに、ある科学者たちは地球の環境回復のために新たな技術を開発していた。Furthermore, some scientists were developing new technologies for the restoration of the Earth's environment. 彼らは富や名声を求めず、ただ地球を救いたいという純粋な思いで研究に没頭していた。They were immersed in their research with a pure desire to save the Earth, without seeking wealth or fame. サロスはこれらの小さな光に人類の持つ無限の可能性を感じた。Saros felt the infinite potential of humanity in these small lights. 彼らはまだ完全に希望を失ってはいない。They have not completely lost hope yet. たとえそれが広大な闇の中の小さな灯火であっても、それが集まればやがて大きな光となるかもしれない。Even if it is a small flame in the vast darkness, if they come together, it may eventually become a great light. サロスは自身の意識を地球の軌道に戻し、再びこの青い大理石を見つめた。Saros returned his consciousness to Earth's orbit and gazed once more at this blue marble. その表面にはまだ無数の傷跡が刻まれている。Its surface is still etched with countless scars. しかし、その傷跡の下にはまだ多くの生命が息づき、希望を求めてもがいている。However, beneath those scars, many lives are still struggling to breathe and seeking hope. 彼らの種族はこれまで介入してこなかった。Their race has not intervened until now. しかし、今、地球はその転換期に立たされている。However, now, the Earth is at a turning point. このまま滅びの道を進むのか、それとも自らの手で未来を切り開くのか。Will they continue down the path of destruction, or will they carve out their future with their own hands? サロスは同胞たちに呼びかけた。
Saros called out to his brethren. 我々はただ見守るだけの存在なのか。 Are we merely passive observers? それともこの美しい星が自らの過ちによって滅びるのをただ傍観しているべきなのか。 Or should we just stand by and watch this beautiful planet perish due to their own mistakes? 同胞たちは静かにサロスの問いに耳を傾けていた。 The brethren listened quietly to Saros's question. 彼らもまた地球の現状に心を痛めていることをサロスは知っていた。 Saros knew that they were also troubled by the current state of the earth. 介入は新たな問題を生む可能性もある。 Intervention may also create new problems. しかし何もしないことは確実に滅びを招く。 However, doing nothing will certainly lead to destruction. サロスは深く息を吸い込んだ。 Saros took a deep breath. いや、彼らの種族には呼吸という概念はなかったが、それに近い感覚だった。 No, their species did not have the concept of breathing, but it was a sensation close to it. 私たちが彼らの手助けをすることはできないだろうか。 Is there any way we can help them? 直接的な介入ではなく、彼らが自ら道を切り開くためのかすかなヒントを与えることはできないだろうか。 Could we perhaps give them a faint hint to carve their own path, rather than direct intervention? それは彼らの掟に反する行為だった。 That would be an act against their code. しかし、このままでは地球の未来は暗闇に閉ざされてしまう。 However, if things continue like this, the future of the Earth will be shrouded in darkness. サロスは静かに、しかし決意に満ちた眼差しで青い大理石を見つめ続けた。 Saros quietly continued to gaze at the blue marble with a determined look in his eyes. 地球の未来はまだ不確かなままだった。 The future of the Earth was still uncertain. しかし、サロスは人類が持つ無限の可能性を信じていた。 However, Saros believed in the infinite potential of humanity. 彼らが自らの過ちを乗り越え、真の調和と平和を築き上げる日が来ることを心から願っていた。 She sincerely hoped that the day would come when they would overcome their mistakes and build true harmony and peace. サロスはそっと地球の意識のネットワークにかすかな情報を送り込んだ。 Saros gently sent faint information into the network of Earth's consciousness. それは特定の解決策を提示するものではない。 It does not present a specific solution. ただ、彼らが忘れかけていた自然との共生の知恵や互いを思いやる心、そして真の豊かさとは何かという問いかけだった。 Of caring for one another, and the question of what true abundance is. それがどれほどの意味を持つのか、サロスには分からなかった。 Saros did not understand how much meaning it held. しかし、何もしないよりはマシだ。 However, it is better than doing nothing. 人類よ、どうかこの青い大理石の傷跡を癒し、再び輝かしい未来を築いてくれ。 Humanity, please heal the scars of this blue marble and build a glorious future once again. サロスの願いは広大な宇宙の彼方へと静かに響き渡った。 Saros's wish quietly echoed into the vastness of the universe.